Her günä ekmek. Ko herkezi baksın kendi işinä. Çalışın uslulukta yaşamaa, kendi işinizä bakmaa hem kendi ellerinizlän işlemää. Saloniklilerä ilk kiyat, 4-cü baş, 11-ci er. Bir kerä boba oolunnan gidärmişlär bayıra dooru da esap almışlar tozdan bir bulut. Onnar yavaş-yavaş yaklaşmışlar da görmüşlär bir barsuu, angısı kazarmış koyu er içindä. Onun başı hem omuzları deliin içindäymiş. Önünkü ayaklarınnansa o sert-sert kopararmış topraa. Geerki ayaklarınnan da atarmış o topraa dışanna. Barsuk o kadar havez yaparmış işini, ani hiç işitmemiş, nicä insannar yaklaşmış onun yanına. Uşak dayanamamış da alıp uzun sopayı, yavaşacık dürtmüş hayvancıı. Barsuk daptur gelmiş, atlamış dik karına, sora da üfkeli dönmüş uşaa dooru. O günü bobaylan ool kaçarmışlar taa çabuk, nekadar dünnenin en çabuk kaçan adamı. Bu esapsız hem boş iştän bobaylan ool annamışlar, ki oraya, neredä yok işin, taa ii sokulmamaa. Apostol Pavel yazıda saloniklilerä üüreder, ki yaşasınnar uslu, yapsınnar işlerini hem kazansınnar kendi ellerin işindän. Biz lääzım dua edelim başkası için, paylaşalım onnarlan ii laflarlan, ikidä birdä nasaat edelim, herliim bir kimsey yanılarsa. Ama pek önemli, ki biz üürenelim yaşamaa yavaş hem karışmayalım başkasının yaşamasına. Bizi üüreder yazı sevelim biri-birimizi. Siz var mıydı karıştınız başkasının yaşamasına? Ne oldu sora?